Yawng ngwi pyaw hkam ja ma gaw law. Ngai na mying gaw Olele Gugu re ai. Nanhte yawng hpe ma grai dum ai. Ya ndai Aspire Jaboc Tam Shalat na New Addicts Mahkawn Shingjawng poi lamang hte seng nna, ngai hku na ndai video editing hpe shang lawm galaw rum taw ai hku re ai. Aspire Jaboc a ndai mahkawn shingjawng poi gaw ndai March 23 kaw na April 4 ya lapran du hkra re ai. Nanhte yawng shang lawm ga. Bai nna ngai hku na mung ndai ngai na mahkawn rai nga ai bukmi hku na music video galaw taw ai hku re ai. Ndai kayat ai lamang ni gaw yawng ngut sai. Ndai mahkawn ngut ai shaloi mung COM hku na ndai mahkawn hpe lit la na shabrau na hku re ai. Ami hku na re ai. Ya ndai mahkawn hpe mung ngai video editing galaw taw hku re ai. Ndai mahkawn hpe mung ngut wa jang, nanhte anhte yawng hte gun jaw la ga ngu, yawng hpe grai chyeju dum ai. Oi, nang ni, March 23 kaw na April 4 ya du hkra, aten nau n nga sai lu, lawan ai hku, lawan ai hku. Ni a la, kaga la ni hpe yu nang gaw hkum sum, kanang gaw ni a la.